Nyob zoo na tsoom phooj ywg, coj nej los saib ib tug ntsuag nyuj nyob hauv tiaj rhawv zeb los na. Zoo nkauj tas zog, neb cab mus dab li los? Noj zaub tsau kawg yom. Yim zoo tas tas, yim pob pliaj nyob kiag saum ncig kub. Loj dua. Thiab siab siab dua tus no. Puv kawg li na. Xaiv pom tus no. Khawb khawb los, khawb khawb los kuv coj saib yim nraub qaum los. Yim nraub qaum nyob ib do nram qab ntsov na. Tus no nws yog txiv ntxawm nyob zoo yaj nyob hauv roob haim no tus na. Coj nej los saib tus twg. Tus ntev nqa na. Tus twg zoo na, dam laib no xub npais, tsis muaj txha. Muaj qe los kuj zoo na. Tuaj koj saib yim xib qwb soj ntxawm. Yim xib qwb nyob kiag koj pem. Yim xib qwb nyob koj los? Nyob kiag qhov muag plaub sib tshuam ntawd na. Muaj yim kub tib si. Plaub sib tshuam, muab qis tsawv. Saib rau tes rau taw na, rau taw kuj zoo li qhov peb pom no. Saib deb deb zoo li no na, saib deb. Ob yog kuj yog tias cab tuaj sib phiaj ua si no ces kuv kuj muab thaij tso rau peb ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube no saib ua si na, tsoom phooj ywg na. Hnub no kuj yog tias tshav ntuj lawm, cab tus no tuaj ua si ntawm no ces kuv thiaj ho muab thaij tso rau peb ib tsoom saib tau saib na. Niam nyuj mos mos xwb, 5 xyoo xwb. Tsis tau phim plaub tas thiab koj tus yom, tab sis tab tom phim ntag, phim yuav tas thiab ntag. Na, plaub taug ntxhov npaum no na, no me ntsis dwb txav tsis laib ze. Tswv thiaj mus laib xwb na. Txav tsis tau ze, ua dos rab kub hab ntxawm. Ua dos ib dos peb nti los. Kub ntev ib dos peb nti na, nyuj tsaws mos xwb. Ib dos peb nti. Nrau chob chob thiab na, nrau tsis tau lam swb tus tus thiab na. Nyob hauv zos thoob heev no, nyiam nrau tshaj plaws li. Ob tug no nyuj kwv tij xwb. Ntsia deb mus na, ntsia tom ib sab no mus zoo qhov peb pom no. Nyuj mos xwb, tus no yog xaij nyuj loj na, lub tso muaj kwv yees li 1 mev 74 na. Ntawm lub duav, duav no 91 txog ntua rau kaum twm no na, lub duav. Saib yim ko taw, tus no tsis muaj yim ko taw yom. Tus no tsis muaj yim ko taw na. Saib noob qes na, noob qes zoo nkauj no xwb. Noob qes peb pom na. Yim tes ntab ncau li qhov peb pom na. Soj qab plab na, ncau qhov peb pom na. Muaj yim tes na, muaj yim tes no, sab tes no, yim tes. Plaub qau na, peeb qau zoo no na, kub ntxhov mus no thiab. Saib kawg thiab mas ib Koj tsis pom kab npis, kab npis twb xam maj ntev ib dos ib xib thiab los yom. Kab npis ntev zog, kab npis rab niag tuaj tab ob rab niag zaum tsawv. Ntsia zoo lus tab sis ua dos muaj dos thiab. Ntev ntxiv tab tom haum kiag. Koj muab ib nyuag kho rau kuv pham tsis heev npaum thaum yuav los yom. Kuv pham tsis heev npaum thaum yuav los lub hau. Nto ces nws kub zuag txawj hov thiab. Na sib cog los saib li no na, peb ho mus saib rau tus tshiab.